Byenveni pour swiv nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal dan beach volleyball. Se le kat zwer lekip nasyonal ki pe prepare pour Zwe de Zil ki'n ranport konpetisyon sponsor par SEPL. Pour fanm, sis lekip ti prezan. Konpetisyon ti deroul lo en sistenm pool. Dan final, le de zwer lekip nasyonal, Terry Songwa ek Nathalie Agnès, ti pli for ki medaye bronz konpetisyon Lafrik an 2017, Angelique Adeline ek Hillary Norris. Skor final sa match ti 2-7 lo 0. Pour bann fanm, sis lekip D ti prezan. La bann organizater ti'n deside zwe lo en sistenm lig de pool apre close knockout semifinal. Parmi bann favori ti toudswit dan sa konpetisyon, le sa byen pour Angelique Adeline ek Hillary Norris, le de zwer an 2017 ti reprezant Sesel dan konpetisyon beach volleyball Lafrik. Pe dezapwentman avek beach volleyball Sesel, ki li i pa ganny zwe lo en sistenm lig parey volleyball lasal. Alors la, pour bann zwer ki zwe beach volleyball, zot osi kapab zwe volleyball dan lasal. Sirman de keksoz diferan. Apre, le de zwer ki pe met pare pour Zwe de Zil 2019 an Zilyet, zot ti la prezan, sirman zot ti pe vin test en pti pe zot kapasite. Nathalie Agnès avek Terry Songwa, deza de zwer avek serten bon eleman. Agnès i kapab set en pe, apre i en pti pe bon dan latak, kapab defann byen. Par kont, Terry, li bon lo resepsyon, apre latak i manifik. Ti'n plas zot parmi bann favori. Alor, dan sa final beach volleyball, ti la en zafer kot le de zwer, Nathalie avek Terry, zot sorti dan lekip Cascade, kont de zwer sorti dan City Ladies, Angelique avek Hillary. Dan beach volleyball, ler ou get li, i en pti pe parey volleyball dan lasal, parski ou kapab dig, latak, ples bann boul, set, e menm fer servis. Me sa enn dan lasal, i zwe avek sis zwer, me beach volleyball, i zwe zis de zwer. La sirman bokou difisil, pli dir ankor, la ou annan plis mouvman, kot bann zwer i merit anmenn en pli plis dan zot zwe. E an plis ki sa, dan beach volleyball, sirman la i ganny zwe lo disab, ki fer li ankor bokou pli difisil. Sa final dan li menm ti'n promet bokou ler ou pran kont kalite ki sa kat zwer ti pe vin avek, me le de zwer ki pe antrennen avek lekip nasyonal, se zot ki toudswit montre en pti pe zot kapasite, kwa ki zot annan, parski zot pe toultan fer lantrennman, akoz se sa ki demande dan beach volleyball, konpare avek zot oponan ki la, Angelique avek Hillary, sirman zot pe konsantre plis dan volleyball lasal, alors zot pa pe fer ase lantrennman kot beach volleyball i konsernen. Pour duo Adeline avek Norris, toudswit dan premye set, kot zot war zot en pti pe bloke, me kantmenm sa, zot pe kontinyen tenir menm, menm si zot oponan ti la avek sa kalite pour kapab fer en diferans. La, en premye set dir menm ase balanse, me le de zwer ki pe prepare pour lekip nasyonal, se zot ki ti annan en pti pe lezer dominasyon. An plis ki sa, zot lavantaz sa de zwer, se ki zot pe fer lantrennman sa spor preski dir de fwa par semenn. La, dan beach volleyball osi, keksoz ki sanze apre 5 pwen ou sanz kote. Kot la, Agnès avek Terry, se ti senpleman gard en pli bon konsantrasyon dan zwe pour zot kapab fer en diferans. Sirman ti en premye set ase dir byen pour zot, alors pa ti drol pour war zot pran sa premye set 21 lo 12. Dan dezyenm set, le de zwer, Nathalie avek Terry, anba gidans lantrener François Magloire, se zot ki konsantre plis byen avek bi ki la, zot gard en pti pe zot kalite dan zwe. Sirman la de zwer ki pe met pare pour Zwe de Zil, alors ti neseser ki zot reste konsantre dan sa rankont. Pour Angelique avek Hillary, me zot parler zot ti la, me en pti pe petet dan zot dezavantaz, ti annan en pti blesir, an plis ki sa, konmela zot pa pe fer lantrennman beach volleyball. Me zot kantmenm donn en performans a la oter, parski pour zot beach volleyball pa nouvo. Parey mon'n dir boner, zot deza reprezant Sesel dan konpetisyon Lafrik. Alor la, tou le kat zwer ti pe montre zot kalite, me sa de sorti dan lekip Cascade, Terry avek Nathalie, se zot ki gard zot cool dan zwe, fer mwens fot, ki alors anmenn zot dominasyon. Sirman avek bann sesyon lantrennman avek lekip nasyonal, in met zot pli byen plase la pour pran sa final dan sa konpetisyon beach volleyball. Zot gard zot latet byen anler dan zwe, se zot ki reisi. Menm si le de zwer Hillary avek Angélique ti pa ler eseye, me zot ti'n senpleman tonm lo de zwer ki fodre dir ti pe travay dir menm kot beach volleyball i konsernen. La zot pase pour fer en diferans ladan sa dezyenm set, ankor i fini 21 lo 12, set skor i fini 2-0 pour Terry avek Nathalie. Pour sa en mwan edmi prezan ki nou pe train, nou pe training dan beach volleyball. Nou ase normal. Mon krwar, nou pa pou dir nou pare 100% la, me selman nou fer keksoz byen. Non, pa neseserman, zis nou lantrennman abitye ki nou vini mardi, zedi avek lezot group national team. Sinon, non, apre nou servi nou leksperyans volleyball. Nou santi nou kontan akoz vi ki nou pe train en pe for, ou konpran, prezan nou pe al Zwe de Zil, al partisipe. Nou pe al partisipe dan Zwe de Zil, prezan nou kontan konmsi nou ganny sa game. Nou satisfe avek nou performans pour de zwer ki pa train beach volleyball plus nou injury, nou satisfe avek nou performans pour ozordi. Non, ti napa okenn preparasyon, si nou'n vini, nou'n vin zwe. Dan nou prosen bilten spor, nou pou konnen ki ti pase dan final tournwa beach volleyball pour bann zonm. Nou kontinyen avek atletik, kot organizater in dekrir eliminatwar pour bann etidyan lekol Praslin La Digue konman en sikse. Sa aktivite ti deroul kot Sports Complex La Digue e an tou ti annan 82 levennman ki ti deroul lo track e lo laplenn. Bann aksyon atraver sa reportaz Jerry Sinon. Ti en lazournen byen so, kondisyon ase favorab pour ki sa aktivite i pas byen. Lekol Baie Sainte Anne, Grand Anse Primaire, lekol La Digue, Praslin Segonder, san oubliy Vijay International, ti'n pare pour bataye lo laplenn konman lo track pour rod en sans kalifye pour gran final an Zen. Tou ti konmans ver 9 er mwens en kar e premye levennman pour sa lazournen ti mini hurdles pour bann fiy anba 8 an. Enea Servina, lekol La Digue, ti premye, en pe timid, i dir mwan zis de mo toudmenm. Anmenmtan ti annan levennman lo laplenn, sa enn la i high jump pour fiy e garson anba 18 an. Nou retourn lo track e bann lakours 1500 met ti'n fini demare e dan kategori garson anba 18 an, Chanil Servina, lekol La Digue, i sorti premye e i bat Richie Rose, Praslin Segonder, pa tro lwen avek laliny finisyon. Ki mannyer ou war lakours? Manman, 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 manman. Lakours, mon pe gete. Ti annan en pe konpetiter. Ti annan en ta konpetisyon, ben wi. Me selman ki mon met tou keksoz dan lanmen Bondye. Mon sorti premye, la mon esper en kalifikasyon sorti mari. La gete ki mannyer mon tonbe. Selman letan mon pe gete pour konmanse, ou ti pe ganny dominen, ou donn tou lo dernyen kou? Ben, mon donn tou lo dernyen kou akoz mon konnen letan zot pou donn tou, apre pou napa nanryen lo zot. So, mon tenir deryer zot. Apre ki mon war, mon fini lakours premye. Felisitasyon. A, mersi. Parey labitid, ti annan en pe plis tapaz, en pti pe plis leksitasyon pour bann lakours sprint, e siporter ti la. La Digue ti annan en pti lavantaz ki lezot lekol, vi ki sa sanpyona ti pe deroul lo zot laplenn. Lucas Ernesta, La Digue, ti ranport lakours 80 met anba 8 an, i ti tre emosyonnel. Ou'n arive, ou krwar ou'n sorti premye? Wi, ou ti train? Sa enn ti ranporte par Praslin Segonder e selebre menm avan ki i termin son lakours. Hayden Mills, sorti kot lekol Vijay International, ti domin kategori 100 met anba 12 an. Mon war li en pe difisil, selman mon annan mon dalon Saïd. Wi, sorti La Digue, mon toultan tay ek li, mon bat li la. Kontan avek li? Wi. Marielle Ernesta, La Digue, ti pli for ki lezot dan kategori 100 met anba 18 an e dir ki zot in konmans preparasyon byen boner. Term nou konmanse, nou'n ale, nou miss in la ek nou, bann lezot teacher in vini ed nou. Nou'n motive, pa parey labitid nou ti zwe, me la sa lannen nou determinen pour nou fer li. E ki mannyer ou war lakours? I pa ti fasil, me selman mon mon pa ti ekspekte mon fer koumsa. Mon proud mon lekol. Lekol Vijay International, atraver zot atlet Antoine Vadjelou, i sirprann zot dan menm kategori pour garson. The preparation was pretty good. It was a really hot day and I just tried to get as much warm up as I could about 20 minutes before the race to leading up to the race, yeah. So how did you see your competitors? Competitors? Very tall, yeah. But with me, I did growth phase, I did 30 metres in, pulled up, and my body felt really stiff because of the heat, but I still managed to end the race in a good one. Yeah. Thank you. Organizater in dekrir eliminasyon ouswa heats pour bann lekol Zil Pros konman en sikse. In al byen, I mean, tou bann atlet, bann lekol in korpere. So, mon krwar in deroul byen tou zafer. Toudmenm, i annan en pti pe fristrasyon lo kote sa dernyen lakours kot i annan en atlet sorti La Digue, mon krwar in ganny diskalifye. Koz en pe lo la. Well, anyway, zot in sorti premye. Me selman dernyen tayer, in pran baton, in anvoy anler. I kapab bles dimoun, i pa sipoze bord fini taye, pran baton, i tap ater, i pran anvoy anler pour selebre. OK? So this is why, I mean, in ganny disqualified. Well, parey toulezan, mon kontan dir, talan i toultan la. OK? Nou ariv Western, ki mannyer, I mean, bann klib, well, bann klib, bann lekol, ki bann zanfan kalifye la, ki mannyer zot travay ankor ansanm avek, pour zot regarde, pour al aranz performans pour le 15. Me selman, mon krwar lot tou, I mean, performans ti tre bon, e met ansanm avek bann ki pour marye, ki in fini fer, i pou en bon sanpyona le 15. Malgre ki annan soley, mon pa'n war bokou marmay ki'n raport kot Lakrwa Rouz. Eski ou'n fer lobzervasyon? Oh yes, e sa pour mwan i ankourazman, e mon kontan. I montre, espesyalman bann lakours 800, 800, 1500. Letan pe fini lontan, war i annan i vini tonbe. So pour mwan, boy, zot pe fini lot 1500, fini lot 800, zot pe marse pour rekipere, pour mwan i vedir annan serten travay ki'n ganny fer. Ou war? So mon krwar i annan en pa pozitif sa. Alor, randevou pour bann ki'n kalifye, bann atlet pour dan sanpyona ki pou fer an Zen. Ebyen, lo sa not, mon ariv a lafen nouvel spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.